Thot tere. Sikhor chojek rong pala ho. Tere, laso lockdown apot jirpo jirpi inut ta thek, lockdown main kirklak. Are, ne jirpo kali mane jo. Oh bhai, oi, no. Jo. Bhai nangke, non nangke koson abirta lo? Ai, ko lockdown amat isu ta ding, ham lo jo. Jo, tiko ne ta lason lo. Ekdom edi, jirpo anta chetongte, majok anta chetongte, lockdown. Oh no! Tiak tiko. Lapulo ne ta. Non nang sana theklong lok lo ne ta dak si vangjuilo lasi. Nahok ta dam thai beda lo. Ti bhai sikhor chojek rong lo, choji ma bhai. Thik ko. Polo ko. Bang ardeng non along ke chodun nangne ko bhai. Kelang ma ko. Non along ke corona keso do tanghu. Lahelo sim ta kechethap tan ver lo jo. Jo. Oh, eta kechethap tan ver lo. Non along ke. Acha bhai ante. Non ne bang hem dam nangpu tiko. Lahe. Tene kam ko. Oh, kam do chet mane. Mo chetong thubom nang he. Oi, ta, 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 de. Ta, ta, ta. Rideng ra chodunde pu mane pipedet lo jo. Chok lo, chok lo, chok lo. De. Eta dok ke mati ko. De, de. Are, hala jirpo kali ma jo. Oh no. Oh, jirpo. Pilo ko? Ok chepari ma ko? Ini ko. Ok pari jo. Oh. Bang pu. Ok kengpli do pu. Bang pu pari. Eh, ko inut ong tuara. Eko, eko. Nang ni kok ma odun heta ni ko. Tu elo oke. Kalang ma. Nang ki san ni delo nang odun heta mo tu tu jiko. Dalang, dalang. Lo plo lo ko jo. Oi bhai, ok thepik pik ma hudai la de. Eh, ko la dak ke. Oi. Cholo bhai, kat dang ok pakat ne. Ko ini de lo ko jo ni si. Moi dak ke nang lok si ni la dak lok si ni. 100 toka lo. Mo pen dak chut bari wo chut de. Bari wo chut de ti di ko. Thetan na, okay. Thetan de. Moi dak chot okay thetan. Dam tang de, padam yang te tinggal kuan ho dak. Pilo bhai lage? Kenchi di bhai. Sabo. Non nang lockdown ma chujung tip rong lo. Oh. Koson lo ko bhai nang kangtip tip ke hajira mati kalo ko. Abang pen chak kep ingkoi si nang chepangrum lo. Apu an ka do nang nang ke. Che bhai, chetong te ani dingpik lo, birta mesen nang bo. Eh, bhai nang lo ke. Me ta un-e, heno pu ta un-e. Laso lockdown, lockdown ajok hedi. No, hok ke dam longle dika. Di alam nang ke. Lasi ne ke ok chebar hi rong di lo. Eh, contact sa nang lapu ta. Eh, ne ke lapu. Ne ke chelong le, he di bhai, lapu lapu ta. Ne, ne o chalu che si. A ok bhang mo den ne re menak di dika hoten ke. Di lo. A ok nang si, pik lang e, ne den ke hedi. Achi hodun lubo. Apa he? Lang ke lo ke lang ta. Lang lo. Lang ke ho yo ka do ke ke. Eh, ka ke lo ke. Ante bhai, ok to longle, aje to longle, ini bekar dak ke li ke. Dam rong nang bo, pulo. Da, da, hem dam dam rong nang. Da. Da, da. Nang pen kaprek kanghon, nang ne obong, nang si ne kanghon abinong.